Лалыты Альберт ӕмӕ Икъаты Милена информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты сӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы дзуаппытӕ радтой журналистты фарстытӕн. Цӕгат Ирыстоны байгом уыдзӕн ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Территория мира». Уый фӕлгӕтты уагъд ӕрцӕудзӕн конкурс «Искра» ӕмӕ дзы сыххӕст кӕндзысты хип-хопы музыкалон композицитӕ. Конкурсы Икъаты Милена ӕмӕ Лалыты Альберт иумӕ сыххӕст кӕндзысты Беслӕны трагедийы амӕттӕгты ном арӕн зарӕг «Город ангелов». Рогӕй уыдис мӕ хъуыды, цӕмӕй Беслӕны тыххӕй исты дзурӕг ныффыссон. Уый тыххӕй ма мӕнӕ сӕгӕй дӕр уыцы трагедия абони ӕнгты дӕр мӕ ӕвӕццӕгӕн тынг бирӕ азты ма зӕрдӕ риссын кӕнджынис ирон адӕмӕн ма вообще ӕнӕхъӕн дунейӕн. Мӕ афтӕ ӕрхаудта мӕ нӕм фӕзырдтой, фӕхуыдтой нӕ уыцы конкурсмӕ. Конкурс «Искра»-мӕ ма уыцы конкурс дӕр йӕ тематикӕ у против терроризма. Эти три злосчастных дня, которые испытал весь осетинский народ, не то чтобы северная, не то чтобы южная, содрогнул весь мир. Это, ну, добавлять что-либо, я даже не знаю. Всем все, все все знают, всем все понятно. Остановились на этом, и лично я от себя скажу, что вот сколько в моей практике песен, которые я сама писала, это единственная песня, которая, ну не знаю, очень долго я писала эти слова. Спасибо огромное президенту Республики Южная Осетия, потому что мы к нему обратились за финансами. Как мы знаем, чтобы сделать аранжировку, это немалые деньги стоят. Он нам не отказал. Беслӕны трагеди нӕ адӕмы, стӕй Уӕрӕсе ӕмӕ дунейы историйы дӕр баззайдзӕн, куыд адӕймагады ныхмӕ иууыл ӕбуалгъдӕр фыдракӕнд, ахӕм. Уӕдцӕртӕ боны нӕ адӕм цы уӕззау бонтӕ ӕвдыстой, уыдон адӕймагады историйы баззайдзысты ӕнустӕм. Ацы зарӕг город Ангелов у уыцы трагикон бонты ӕнаххосӕй чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ номарынӕн, афтӕ ма удыгас чи баззад, уыдонӕн дӕр. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй адӕм фехъусой, цӕмӕй йӕ Ирыстон адӕмӕй ма дарддӕр Уӕрӕсе дӕр ма бирӕ рӕтты сӕ фехъусой, се рсыди ма уый мок цӕмӕй рохгонд ма рцӕуа. Чи йӕ зарджытӕ йед кӕна, ма бамиот кӕна ма баззайа цӕмӕй зарджытӕй, чи ӕндӕр хъуыддагӕй. Фӕлӕ махӕн нӕ бон куыд у, уымӕй хъуамӕ афтӕ архайӕм, цӕмӕй уыцы хабар макуы ферох уа, цӕмӕй адӕм зоной се рсыдис ма, чтобы не допустить больше такого. Зарӕджы автортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы зарӕгыл систысты видеоклип дӕр. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд абон.